Babedzang be ya bekè be nga bèè ñe melang ngweleng ba kiri bia besese be tobe ndong A zu faa mina ve ayong ñuu ye berane mina bese akal me ne ôyem, me ne ôyem, me ne édzèè dam va. Me zu bo ayôm mam édzèè dam va. A yili naa me tele bisokh biam. Ma ñong nkobe ye faa zu koghle é tagha nduan. Se ki me nkobe moan mimboman. Éwô faa me va firi vè alé, dzam dè nkobe té wa djini befe ye wi nkobe tsira élam belè. Me koghle faa mina viokh tagha nduan aval tsir élam belè a va kobe. Éde Sekua Seko nye a va zu faa bera yalane. Éde mbemba minkobe éyong ma dang bo naa minkobe mité mi dzia me tare fe dzé dzô naa môr asese a se ki bo dzam dèdè melan môr asese é nga ke ki wéñ. É mam mese moan afan a va bo me mba ngerege ya ngerege. Obié boan zangbé se boan besese ba ye mane ke melan wéñ. Se moan asese nya ye mane yob kwas, se moan asese nya ye mane yem lam melam. Mane môr asese a biale. Éyong betare be nga bibie si é bele metsing. Metsing. Ana Seko Seko a dzô na bi wulghan ye éning dzè, bi wulghan ye metam mè, bi dzanghane fe aval avé mam betare be nga lighi biè, biè bi ne me bera sanghle, bi ne sa bera sanghle, bi ne tsini me ôsu ye mféfé éning bi nga ning. Bi nga bo, éyong bitare be nga bo, bo ba dzene ba tiè adzô zama, me wule dzene étour ndo a dang bera tiè adzô zama. Ke ka ne nkat, nkat esinyi ane me wele dzo, bo bañ be ne, e bo ba dze, fa ve ntan, ve man fang. Ke ki fa na ve man fang, ve ntan. Bo be bete, bo ba dze. E dam se ne sinyi, ene fa ma me te me bañ. Ntan ya fang. Dam a fono bera izong zang va asiki. Nkarte wu be lu wu be bom bembe ntan ya fang. Fang be lumane ntan, ntan wo lumane fang. Ma dzo ya ve, ma dzo ye, ma dzo na. Ani be ko milang, be bunna be bom mfiang. Ngo wa dzi bi dzi ntan, wa dzi bi dzi fang. Ani be dzi dzo malan, malan ma fang. Bazam de malan ma ntan ma ma ntof. Imelen be rose croix yo formation et pouvoir ye dzi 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 dzi. Ngo wa dzi kuntan, o zele kufa. Ngo wa dzi ngwintan, o zele ngwifa. E dam sibie bo, man fang va simana, e dam sara bo, e ne fa na ntan ali, man fang ya ali. Bazam de bi dzi be dang ban, biang fang zenyi, biang tang zanyi, biang fera dang wu, bana biang fang. Akale dom se ne fang, e de ne tin, de ne fang, de ne mbang, e de ne bio, e me le ne bio. E man dom se man fang be de ne bio. A yine de ne bele bele. Ntang ne ya zu nyong nyong dom man fang bele. Na ya bra ka ngot. Abu borne va mine asoka wabe ane melebra. Abu borne va bene melan mentan. Ma ba le mot. Vedam de mozing ya ke fu bazam ka na va simane de na ening zam ma ye bazam aussi zam ke. Bi sen be ke be sen. E mo vum be ke be nyi. O nga se ke tela bo. O vum fa na na o va ke tela bo. O mbra bo ye. Nyi o ye na nyi ve o nyi fa. É bôt ba nyi melal mentan. É mam ba lere mina, é mam ba lere mina, ma dzô naa ma yem é dzam ba bo wéñ, ma me nga wokh wokh fe. É mam ba bo mina, é mam ba lere mina, a ane bivaghle. Bivaghle bi ye naa, éyong ba be nga tiè ba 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 bo wa wa ku ba ba kpole wô ba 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 kpole wô so ba kpole wô be wu a dzè. Aval be yaghe nfang, aval be yaghe nger ya zong. Naa éyong alu ntôô mina yem ba naa a ke ôchiñ wa ke lem mendzim, be toa ndak be ke wa. Alu wa ke lem mendzim été étam. Wa yiène so mendzim a ndak été, ndak keghe bôlô keghe dzé ke dzé, be yem naa wa so lem mendzim étam. Éyong wa kôr adzè vè, é bôr adzè ba lighi ba yiè biè. É mam wéé tubane me ô bele wa ke lem mendzim été ôchiñ. Awala éyong wa ke yiè ékuékué ndak, ye éyong wéé bera so naa ô lè ô kuiñ afan ngôô nkuiñ. Ya awala wa ke naa ô mana ô kuiñ ôfe ôchiñ, ô zu wô lumane bibiñ, bibibiñ a zen bibibiñ. Bongôngôngô, ényi ba lè bong ba lè naa wa so wa lum alu ka élam. Wa so wa lumane éyong wa ke yen nkôr ndak a môsi, wa lumane bibibiñ. Éyong wa so nge ô tugha ku ôchiñ, ô bera ô lem mendzim, éyong wéé bera so naa ô ke ku adzè, wa bera tubane ndziang bibibiñ. Nge ô tugha zu ku adzè, ya ndak mendzim été a môsi, bôt be nga kuru mo. A yene bôt be nga long ayenge ô ne fam. A mbe be nya mam, é mbe bivaghle, é mbe mam melal mentan ma boy, ba ke ba lere mina, mora ke bo be mo be mana myong be télévision, ba nga lere mina na, ba lere go dzom te ne mora yene bi le mumuk, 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 Mara fa nga yene bi le melal men. A nga yene a mis. A nga yene a mis, wo luman bibibiñ. Mia bibibiñ mia sing. A sing, a sing, a sing. O kpo nye. Nge ki ne nya kpo wa, o bera tebe weni zizi. Be zene me zu lem ndzim, zane wa. A sing ye bibibiñ. E ma, ma le, ma me te ma le. Nyong be bin tova, me la me tang, ba ba ke ba le me na dzom te na télévision. A na télévision mumuk, a na télévision mumuk. A ye, ka yi na, a ne zo, a bana be mam. Mara fam, nya bela sese. Bi se fe brabo. A ne okwa, ma, ma wula de zo. Bi tobagan, be wula zena, ngo wa yem. O ta ve, o ta ve. A se me, me, a se me te. Go ko ba be, a ne me le. Ngo wa yem. O ta ve, o ta ve. A kum de man fang. Se nji de ye bi e bera vo kum. Nji nta. Nji da ye bera koro. Nji ne o fang yen. Melan men, melan men, melan men, melan men ngen. Melan men ngen. E yolo bara. Alandale. E yolo bara wa man fang. Nji zale. E si wa, e si wa ni tibi mo banyi. Nji zale. Bi di wa di, bi di so ya nyo ba nga zona. Man fang, bi wa di a ki ya yo. Nji ya lan e bale. Man fang, luro ngwane, ngwane fang. Nji zale, alandale. Ngwane fang, luro man fang. Enyale akumbe tare de benga lig biena. Mora ta vus. Bi bongo va ne betare benga soba bo. Anata manango. Aba benga bonye. Wa yene luk. Pa be mora avumana wa. Akum d'alé. Nge wa man fang, ô so fa ngi. Ô ke lughu ngina meyong. Ô bele melal ndè biere. Ô ke lughu ngina meyong. Biere te wa ki bo dzôm. Wa ki bo dzôm. Bi taa dzene bi manang. Akal ba dzô naa, Kaa fe melan, kaa fe ngi. Betare be nga bo mam meté akal éyong dzé be nga bo ve naa be bo mam meté. Bii se fe awala ba dzô naa awala melumane se fe. Abuiñ bôr é bele mebiang va, mebiang me kura. A yi kaa yir bôt. Wa ô ntoo va môra directeur général, ô ntoo va môra ndjaghle, ô ntoo va môra ministre. É biang ébola be nga bo wa naa wa yi yir bôt, wa ye bera yir bôt bete ôden. Éyong ô ye bera kôr vèè, ô ke bo amu n'ñuman biang ékura. N'ñuman da ye yeren ôden. Wa ke ye bo wa ye ke yaghe naa ba bo judo. Ya, nge ô ke yaghe naa ba bo judo nge boxe, aa. Wa ke dzi biang nkur n'nam. Aa. Me za kubane metua, nge metua kubane ma, dzé dzé, me za mane bughu, é ma wom alé ndama, me ne nye bo biang te naa, éyong be buvokh be ye ke ba bo nye meboa, meboa me kaa me bo kaa nye bughu. É mam me ne bia ôsisi, tire lambe é laa, é mam me ne bia ôsisi, aa, mam me ne bia ôsisi, aa. Mina las cosas básicas. Mam me ne bia ôsisi, é mam me ne naa ma se ki bo naa ma ve môr naa me kôbane wa nsisim, me mane akum dèè. Akum dèè da lé bobedzang. Akum dèè, akum man fang. A se fule mebiang bi bele va anyi, fule mebiang bi bele va anyi. Môr a kômô yem naa bele fave a yen ya mis. Môr a kômô yem naa bele fave a n'nam ya mo. Aa-aa. Man fang na kum, éyulu ôbaghe éde na kum dwiè. É ndan ayong dwiè éde na kum dwiè. Bidzi wa dzi, man fang be nga a dzi mendzaa, a pom angbong, mekô, a kel nges, zôm ayô, fam kesili, mendzim zong, asese té, ôkbong ya ngom, nda, éma, alen. Akum, bidzi bité bisese bi bi ne nzalan. Bidzi bisese bité be, biere ô nga wule bie. Ah, bidzi bise bisese bi mane kang, a nga wule bie. Wa ô ntoo va, kaa dzi ve dzi ndeng, kaa dzi zôm, kaa dzi ôfôn, keghe dzi nkok, keghe dzi mbatua, keghe dzi ndoa, keghe dzi ôwôn, keghe dzi ngoan. Wa dzô naa ô ne moan fang, ô bele nsakh biere ndeng nge ki faa naa wa ku wa dzeng. Wéé baalé nsakh biere ya dzé? Wa ke ye wé dindon nga? Dindon, ye bira dzi dindon. Dindon be nga dzi awala di. Bidzi bité bi bi ne nzalan wèè, bi bi ne akum dèè. Bia bi ntoo ava mane fang wa lôr ngura mbu, mimbu mibèñ, wéé vare dzi nfukh ngoan, wéé vare dzi zôm, wéé vare dzi zong. Wa lôr ngura mbu, mimbu mibèñ, wéé vare dzi ndeng, wéé vare dzi akel nges nge ki minkôô. Éyong té wa dzô naa, É mam me nga lighi wa ma ye wulu yè? A too naa ô nga vane a dzi bidzi beyeng, bidzi biere waa bidzi biere aa yem ki. A se nkobe abé, a ne melebgha. Bi bele ma ya ma wokh fe mui zemba man sibkang ye Kango. Ña a nga ke fe aval dèè-dèè. Bi se bera bôlô mvus, bia yiène ke ôsu. Bia yiène ke ôsu. Niène ô bele-yang, waa bele wa bera bôlô mvus, wa bele naa wa ke ôsu. A bobedzang, a be ke bem nkaane ôsu. Éngông, niène ékang n'nen a nga mane ékang, niène ékang n'nen a nga mane, a ke ne ndôma dzéñ évîn ékang. Niène évîn ékang ñe a nga mane, a ke ne ndôma dzéñ mbe, mba, mbe évîne. Niène mbe évîne ñe a nga mane, a tôa ke ndôma dzéñ a kômô mbèè. Akôm mbè énye a ne éngông. Éngông ése éngông é kang n'nen. Éngông ése éngông évin ékang. Akôm mbè énye a ne éngông. Môr mfe a wumane éngông. Akôm mbè émién énye a wumane éngông. Akôm mbè énye a nga wiñ, énye a nga lumane awu. Ékang n'nen é nze lumane awu. Évin ékang é nze lumane awu. Akôm mbè énye a nga lumane awu. Bia ke vé ôsu. A yili naa, é mam mesese be nga ke ba ñong, é mam mese ékang n'nen a nga mane, é mam mese évin ékang a nga mane, a nga mane ñong ébe ékang n'nen, é mam mese akôm mbè, mam meté ma ke ma so, ñong té akôm mbè ñe a zu byale. Ngu'u té sese, ye é mam mesese be mvam be nga mane ñe ke, mam meté me nga ve naa a lumane awu, me nga ve nye ngu'u. Naa a yeme naa awu dzidzi bia nye be zu luman. Akal dzé a nga bèè melepgha? Niène mbe kôm mbè ñe a nga maneyang, mgbang ndô a ñong. Be mgbang ndô, aval me nga dzô mina, baa be nga mane ya fe bendôma beba. Bendôma beba baa be nga lumane ya fe. Nge me nga dzô mina éyong ézing va naa, édjié da ye fe kôrô bembè akal awela di. Moan ézing a ne éngông, moan ézing a ne éngông, ya moan ntutum fulu a ne éngông. Aa lumane ki. Aa lumane. Aa bo vane nge mina nyi mi dang kop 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 kop. Nge ô dang élang, na dzô naa a moadzang, papa ña alé, tare ña alé, dzôghe, nge dzam é bo anèè, be dzôghe be tsukh bikop be dili té vèè. Wa fave a tsini ôsu. Éyong té éyong wa ye bera zu wiè nu, aa luman, moan ntutum nful été, aa luman. Aa se wô ñiè añu ya môt té ne keghle. Éyong a bame ya wa, a bame wa, a bera bame wa kaa wokh. Éyong wa ye bera wiè nu, éyong wa wiè nu, ñe a se wô ñiè abum été vèè. A mane wokh, a mane ka, biyeng bise bi ne wô bumane ka, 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 ka. A mane bi kane ka, ka, ka. Éyong wa ye ku wa tane añ, a bera ya fe kuiñ. Ah. A dzô ki bobeñang naa, Môr a taa ye fang bera wiñ abam a wu, akal me mana tsini dzôm ése é mbaa ñe abum, nge a mbaa tobe évum mebun, nge a nga tobe dzôm ézing me mana ka. Dzam dèè môr té éé too éngông. Mgbang ndô a dzô moanñang naa, Nté me ngen, dzôghe ñi ndôma dzè naa a too wô yap. Môr té ba zame be ne ñe a too n'nam zame. Aval mvere da dzô biè, môr té a too n'nam zame. É moan zame dang a nga yô ntutum mvul. Môr té a too vèñ n'nam zame. Akal éñe mgbang ndô be nga lôm ñe wéñ naa, Mgbang ndô a nga dzô ntutum mvul naa, É moan zame dang va yô wô va ñi. A-a, nté ma mgbang ndô ma me ngen, a yen tobe va, a keng tobe, vôm a ne ke tobe, ñe môr té a ne wéñ. Dema dzô naa, Bia befam bi bele ntang naa a so môr éfiè ô dzane é môr éfiè naa prospective. É bôt ba yem be yaghle sikôlô be ne abuiñ va. Éfiè té é ndeme so wô, éba, é mbe faa va, ve dzam dèè bise bi ngôman é ndeme so. Éyong mia kumu bo nféféñ dzam, be ne bo yè é môr ba tare lôm naa bi bele nféféñ ôsimane va? Bi ne bo yè? A bobedzang, bi bele a be kè bam bi bele. Bi bele ngu'u naa é tam ése bia bo, betare be nga dzô naa éñe a ne bia ngu'u. É ngu'u dzèè d'alé, é dzam bi ne bera vèè nga ve, éé se ki. Betare be nga dzô naa éyong ba ke ngoan alukh, ba bo dzam ôsi, dzam ôkè. Betare be nga dzô naa éyong fam é bo ôsi, fam é wuang, ba bo dzam ôsi, dzam ôkè. Éyong minenga a wuang, ba bo dzam ôsi, dzam ôkè. Éyong moan a byaleyang, ba bo dzam ôsi, dzam ôkè. Akum dèè d'alé, é sakh byè wèè w'alé, melane mèè éme alé. Betare be nga dzô naa, ñane bia akum. É môr mina a yere vuen. Ô ne ke yen yen biere ôse ne yen. Nge wéé bele ki ôsimane wa simane naa betare be nga dzô naa biere té waa ki waa ki wulu. Wa ô ne ke bo ô ne bo wa k'a nsakh biere nde, wa k'a nkuane melan, wa k'a nkpelane ôsu. Wa ô ne bo ô bo kaa naa ô ne môr y'été. Nté se ô ngene wa dzô naa betare be nga dzô dzam ôsi, dzam ôkè. Ñe ane modo. Modo tare melam be lè va kom. Modo male. Be bi nto wala de na. Yene mo yene ake. Ba yang do ba ngasili ya nye. Ezurdala nge ki akuru. Akala ba yang do yon ba yang do ba sena gu. Ba yene di zur zur son. Ah ba yang do me ba so so kan mi fak. Ya mi para na ba zube. Abe be wo ngazena vraiment do ba yang do te da yene manin. Ah, ah, ate, madame de yon na be mu melang, we zono ba va ma bir, ba va ma melan, ba va ma tuma. Madame de bo yon do ba sona, ba so nkpar na mo zona, matam ke di zuru zuru so mo man ka wom. Ah, e wona, mi be yan vous aussi hein, mi bo exagérer. Do do ne go puis c'est fini. Ah. Do wa yimna ku man fandale. Do wa yimna bere wale. Ah, azuma zama wudi, zama wube yin man. Ah, ba ba matma fana, ba zama le nyang ya tout ça. Me ba yin zama wude yin man. Bi ba fana aval min tan be bo. Ya ba so, ya mo da gubo man jiki. Ko ko ba ta su ba kan nyende. Ba va boro jume las aman. Wa man fa ngwo ko be. Zama wude yin man. Badam de yo zo akwa be mu milan, o nga zo na ba bo malana ye. Banga bonji ye makuma ya na na ba wa we de ma izima wude yen man nga asan ko babbe an ma lebo asan ko babbe an ma lebo mama sama tama mama tama sese mama na akumu man fan wa man fan ona gabon nyene ko wo man ko to ko wona ba saba fan bani bi koto nyene wo man Cameroun wo ya ma ma bani bo ya Gabon bani mitan ba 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 yem ma ya je nyene wo man fong wo man tum ko ah bani bo man tum ah nyene wo ah bani ma ma cham ko ba yem zum okay okay ye koto na yon ye Gabon na yon, ye Cameroun na yon, ye Macham komo ya na yon. Awa man fan. Uwa time man fan bo ye ntang ne fale. Ye ndezame de fale. Ono Cameroun, ono Gabon, ono Guinée. Kono man ye ngwin. Hein? Ye ngwin. Bono Cameroun, ye ngwin. Bono Guinée. Awa man sawon. On man sawon na Guinée. Ke sawon ben neuf au Cameroun, ben neuf au Gabon. Bien to wali na amani kote ya la kob. Oh man Gabon ya la kob. Oh man Cameroun ya la kob. Bien bien. Yen des enfants les. Awon me wone kan ben fo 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 mvere zia ko ka bo na ba lang e bure ngong ba lang e kan na fo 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 ba lang na fo ba le ni ta sa ba mi bo ba lang na fo ni fo te a yile ne no wo man fa wo nga ti me man fa ba akala so Cameroun akala so Gabon akala so Guinée e mvere wo wo mbembe na ba lang e kan na fo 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 Yo ma wo ki dam ver razo ba ko be fang den da fang den wo var wo ba lang bo no fo fo wo var wo ye asan ko babe na malawa ide mazina akum bi beledi manga zuwa man akum ye ko na ma ko ndon na abala se ko ba se ko ko tire lamba Ma dzang mui zimba nya mane fe tiè o zan mate. Zimba nya tiè fe de. Akum man fang. Mbo na ne betar be nga so ba bo. Bi kan ne tusu. Awala ba bera 8 mot et se fe. Awala ba bera 8 mot et se fe. Betar ba man comme si ba man comme ning. Ba mana win abin ba nga win. Ba bera 8 mot nga nyu. Mama se mon yo na man mo rese se ane ning mbang. Betar ba mana wie si. Ba man wie si. Ka yan betar ba nga songi amman. Imor ne bera yeba wala dina ba yuge nyeman na ba bona ba kuma no se no ke ani bi ngati azova na ba bo no ba nga bona ba kuma nam no ba zana mvefo zana bera yeba ne ma wenye be wi na ba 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 kuma ba kuma je zana bera yeba wo suma ya na man sikolo mata to ngwane ngura ngwane ngwane ban ngwane le ngura mbu wo suma ka mana sikolo ve to ngura mbu yo mata yazo kim bu min la min bu mitan ah yo mata bazana sagbe ba bazana na ba kuma je ma ngura kan ma ba yen wo wi no be zo na mo yen ya yen wo zana de yeb mi na be si be be mu mi la ba e bi na be luk ba be wi ya min ngban ne fa mora wa ba pa na no wa ma wa no ha me ken nam no wa nam duma nam izani man min nga zo na izani man wa zana ba ba no se no ke e bi na be bun to ba na ayim ba yim lang ba yim tiri a wo wo min ko wa nom wa wo ki a ko min ko wa nom wa wo ki min nga ko ngus wa wo nom wa ko fa fula sitam a a yini nyungere man ko be mot nyungere yim ma mizing ma yini ngi wa ne nom wa yen ngi je wa yem ki nyungere ko panya wa wa ko fa fa onyongote mi ngate wa we bara we yon ne a yem ma wa yem ki one nom we bara bo ni mu ya zo mina na ta bara ka sikolga atona banga ni nga wa di yamyang zanya ya na bot ngomen ngomna ya na wakaje kal wasen wasen kalje akalo fa bosikol sanar barayem nkangna osu ye mam sese betar ba ngama biye bo nkangna osu bi yem kina anibi na vana morezin ba de nyon nyon ga tele tengwan wa yan ayen ki jambi zuwaji nyon nyon ga da yen metamto nyon nyon ga da yen meki bi na man fan abo aseman ko be an man lebra awa minanga ota adono nyuno na mabiang nyuno na ngbo e ki man fan da zona nyon so nga yena meki manan meki minanga wa yena barayam bi zi famada zi ase si ba mo kon fa famada zona anga gom ba fang ba zona damosi damoko ze yon nam bi na be mo milang ma zona e kinga sona e yon se minango tele tengwana yop wa yena yam bi zi femme dadi se venu ne metam bi di femme dadi ja bebi ne ne amu minanga yuna bele bi nya bi zi wa nya wa zi bi ya suma yam yam mute ah mo lumute me nya ai ai nga yeme dama bo ah nga na a yeme dama bo wa fa nga ne fa na yeme A ba dzam nkobo kikh me ve, dzam dèè ma sia dzô me sughu ya faa fe ne ve abim té. Ôyôm abim me mba sum nkobe ve kira va éwalé. Na môr a taa bian, mane fang a bele asese, mbogane ve naa bi kane ôsimane naa bi danghan mam mese betare be nga dzô biè. Mane fang betare be nga dzô naa dzam ôsese ô kè, a ne ñe a ne ngu'u dzèè. Donc nkobe va kikh ma me ndziaghe dzam é taa wulu naa éyong ô ñong étele aval ézing aa yiène ki yem bidzi fam da dzi. Se abim dzam naa a ke bia abè. Bôr bézing ba belane taa wulu mba ñe fa ñongère a mane fim añu naa a kuane biyem bité. Ô bera toa ô nga fim asu ya dzé ya dzé ya dzé ye ñuu dwiè. Nale té aval té keghe mvèñ a yi naa bi nga vuze a biki. Ayô bane biki bi ne basique ne be tsili élè mbe élè va kobe. Bane bi bane be mam avitsang meté nga a ne mo nen nen. Nga a ne mo nen ô ne moan ékang. Nge ô nga ke a kobe ya nsakh bire. Bi tare ve biane ayôm mam di, bi tare ve vuze ayôm mam di. Ye mo nen ba dzô ve môr a taa yen minenga ô môs. Za ngen ô zôme ki té bi ne va. Môr a taa som minenga mi djighe ma énye éfiè é bele ki dzam afe. Môr a taa som minenga wè mebèñ mebèñ mi wokh é dzam ma dzô. Môr a taa niè minenga wè mebèñ mebèñ été. Za ngen do zôm. Ana song menyane va tsiè naa ba tare mgbere é sa tok ayong. Ba tare ayong é sa tok. Ba tare ayong é sa za ô bele to ngoan. Ô bele to ngoan. Ane be be ne vane. Bon, wa we dzô naa ma ke yen minenga ô môs. Wa we dzô naa ma ye ki ô som wè mebèñ. A toa naa bongo be yem mbu ba yan. Ô se nyang minenga nu, ô se nyang minenga vôm ézing, ô se nyang minenga naa ye ya anu dwiè. A toa ne de bongo be yem mbu ba yan. Wa we ye bo ye. Za dzam ô ne bo? Ndzang de ve naa bi ne ane bo ye naa bia bi bele mam me y'ôkua, bia fe bi bele mam me ye nféféñ éning. Bi ne bo ye naa bi tugha ne songhan nsakh bire nféféñ nsakh bire bi nga yiène ya abuiñ biyong éñi. Bia bo ye, bia bo ye, bi ne bo ye. Éyong té éning da ke ôsu. Éñi ma wôla me ne kobe ne. É me ne de mbôm mvet. É me ne de mbôm mvet. De ba leme na tsiri étour. Akal ngui be nda tame ne bena avong ma yem. Ve me bele ôkua, me bele ému, me bele nféféñ éning. Ma ma ki ma ke. Ma ke. Mvere ma bum ma bum mvere nga lôr ôkua. Ma nyong nyong mvere nga lôr ôkua na ma ke du ôsu. Ya. Nya nene. Wa simane éning, ane éning da zu. Nkare té nge ntang fo nga dugha biè. Ase ntang wa dugha biè na é wo dang ngu. Ntang wa dugha biè na nya bele mam sese. Nya bele man, nya bele mesi, nya bele bezima, nya tue bidje, nyi nkobo wo yibo kobo. Nge man fang ya bo fe na a to ngu. Nge man ma man fang me fe ba bo mesi mesese ma. Ve dzam dè a ne fe kuiñ. Nge ben bi yemle na betare be nga dzô dzam ôsi, dzam ôkè. Nya nto yen ngoan fang nge nyi. Ma ye bera lughu bo ma su mbara be fang. Fang ba dang me be ne be ne be barbar. Fang be ne be salghe va. Awa man fang, awa nga man ngoan fang. Nzi nene. Ma zem fa me lughu man mi lab lab. Ma zem ma ke lughu ntan. Ma zem me ô lighi nyu ke, ô lighi nyu ndôm man fang. Yango te aye ku ye. Wa man fang, ô bele bi, ô bele miang, wa long mende, wa bodze. Ô lighi fa man nyong man fang. Man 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 graphiste, nge ki man bébé. Nyu wa ke nyong na azu long, azu long nde. Ô lighi man nyong. Ô bele metua, be metua wa yi bôr ba duru. A ô lighi bo, ô ñong a ô ñong wa ñong moan fang bisèñ, a bo aval ézing a yebe ki bo nge dzé nge dzé nge dzé nge dzé. Nga, ngura éyaghle wéé ve bo ñong naa ma vare bo mina me ñong bisèñ akal mekô. Moan fang a lere naa a ne nlô nlô wa dughu nye. Éyong té wéé be keghe wô mam mefang. Dzam dèè, é mam mese ô bele, wéé ñim befang. Bidzi wa dzi, n'neng ya ayam. Mbe nde wa dzôbghe, n'neng ya avuèñ. Mbe wa ñi, n'neng ya ayuè. Metua wa duru, n'neng ya metua wa dang été, n'neng ya aduru. Nkobe wa kobe, nkobe n'neng. Bisèñ wa sèñ, bisè bi n'neng. Akal waa ke ki baa tsii, wa ke tsili bekalare. Ngobe naa a dzeng tsili kandi mam bisè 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 bi n'neng bia le. Bii bo ya, wéé tamane man nfang éyong ôvé? Édeeng, a se nkobe abé a ne melebgha de me tame sughu ne vèè akiba é bôr ba yeme yem mewokh. Éde ma bili naa, ébi mam ba ye ye bo di, Kié, amu é dzaa ya? Betara ba mana ke ve. Betara ba mana ke be be li ye dze bo nka ku ka bo be mvam. Lunu ya na ma mula. Solo ya na ma mambora. Nkuru wa kuwa yonda be. Ayo mo ko so na mambe ane maye. Ne mora dura we. Ne mona dura wu yo bor ba kabali.